Sí que é autónomo, seguimos pa Que dicía? Con todo no autónomo. Hai que montar un día do autónomo. Sí. Vámonos de aquí comer, temos que facer unha coleta. Hai que mandar que conforme Entón non vamos a pegarnos a pateada si está pechada. Quedamos agora todos na casa sindical e intentamos improvisar unha manifestación hasta CEO, vale? Veña, vamos.